excerpts from Pliny's letters. This version, of course, I'm displaying the text. So here's the story of the dolphin and the boy. Est in Africa colonia mari proxima. Adiacet stagnum, quo infertur mare. Hic pueri piscantur, navigant, natant. Inter pueros natat delphinus. Delphinus puerum quendam sequitur. Tandem eum perfert in mare. Mox ad litus reportat. Alii pueri dextra laevaque natant. Omnes confluebant ad spectaculum. Postremo locus ipse quietem suam perdebat, et incolae interfecerunt delphinum.